Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ikhwani fillah, añára beci hajot ola manúic, añárattú beci hajot asé. Hajot ín fura goríbolla manúicor ikká zaita sai, maincóre buzáibolla sai, maincóttun hajot ínore fura goráibolla, hásil goríbolla en sai. Yián beca beci golot hotá, ya ikhwani fillah. Añárattú Allar ikká ruju ówa foribó. Zettót maze Allar ikká ruju óiyum, Allah tabaraka wa taala añáráre dibo de hín añára hái furai no fariyum. Allah tabaraka wa taala izzot dibo de hín honíkka añáráre beizzoti gorí no faribó. Háibolla dibo de hín hái furai no fariyum. Allah tabaraka wa taala añáráre cánti dibo, kamiyab goríbo. Lekin añárattú ki gorá foribó? Allar ikká ruju ówa foribó. Ar hon októr maze Allah tabaraka wa taala beci gorí nizor bondare dibo, okto ibare añárattún basi basi tuwai tuwaiyore ki gorá foribó? Hítunor maze Allattú maga foribó. Fañs okto nomazor maze añárattú daim kaim táka foribó, hók hotá hoó foribó, misá hotá no hoó foribó, amanotdari añárar bútore táka foribó. Maiyafuain óile fordar bútore táka foribó, morotfuain óile zeéngorí tákito ói eéngorí táka foribó. Ikhwatul iman, Rasulullah sallallahu alaihi wasallame nizor ummotore boyan goijjé de uggwá hádis fúno. Allah tabaraka wa taala, ينزل ربنا تبارك وتعالى كل ليلة إلى السماء الدنيا حين يبقى ثلث الليل الآخر. Allah tabaraka wa taala raitor ahéri din issár maze, sama ad-duniyar maze nuzul ó, zendilla Allalla munasab. Allah tabaraka wa taala étunor maze nizor bonda ókkolore dhak dibo, من يدعوني, Allattú magedde, Allar hañsé dua goredde honnúa, Allattú sual goredde, guná maf sadde honnúa, Allah tabaraka wa taala hoódde, añí dibolla ar tuáñrar guná maf goríbolla buli, há, nuzul óiye إلى السماء الدنيا. Ikhwani fillah, era e tunor maze raitor ahéri tin issár maze añára duniyar oinno hamma mocgul no óiyare, gúmor maze mocgul no óiyare, mobail wagaira loiyare beci mocgul no óiyare, zodi Allar ikká añára beci, há, sócca dil loiyare, ekhelasor sáñte Allar ikká ruju óile, wallahil azim, Allah tabaraka wa taala añárar zorurot fura goríbo, añárar hajot fura goríbo, añárar rizikor maze borkot dibo, ham horos no fadde ítarare Allaye ham dibo, góror maze ocánti asé de ítarare Allaye cánti dibo, huzziyan loi ocánti, Allaye tarare cánti dibo, biiznillahi tabaraka wa taala. Ikhwani fillah, añárattú hámica istigfaror maze táka foribó, ze hono ki hámica istigfaror maze táke, Allah tabaraka wa taala manúic íbar gunáre maf gore, íbar rizikor maze borkot de, ket kolar maze, gula galar maze Allah borkot dibo, besa kina, bebsa banijjor maze Allah tabaraka wa taala borkot dibo, hár kisimor perecani ocántittú Allah tabaraka wa taala íbare basai dibo. من لزم الاستغفار جعل الله له من كل ضيق مخرجا ومن كل هم فرجا ورزقه الله عز وجل من حيث لا يحتسب. Allah tabaraka wa taala añára beggúnore toufik douk, hár októr maze istigfaror maze tákibolla, zeto kisimor ocánti perecani asé, Allah hínottú añárare basaibolla. Lekin enolla corot asé de ki, ya ikhwani, añárattún ki gora foribó? Ekhelasor sáñte Allar ikká ruju ówa foribó. Agor zomanar ulamaye keram ókkol, Musa bin Isa al-Musili tañí hoódde, añáttu hoódde bicí horos asé, e horos ín keéngorí buliyaré báfir, uggwá alemor hañsé giyé, íba hoódde ki, عليك بجوف الليل. Hoódde tuñí ki goró, maincór ikká no zaiyó, maincór ikká no zaiyó, Allar ikká raitor ahéri hissár maze Allattún sual goró. Ar uggwá, Abu Abdillah Ahmad bin Hanbal rahmatullahi alaihil imam, íbar hañsé giyé bóle, íbar hañsé giyé re íba hoódde, عليك بالسحر, raitor ahéri hissár maze Allar ikká át tulo, Allattú mago. Allah tabaraka wa taala tuáñre wafes no goríbo, tuáñre ocánti no goríbo, tuáñre perecani no goríbo. Allattún magile Allaye ziyán mage yían de. Ikhwani, sukor faní niyalo, Allar montú, Allar montú sukor faní niyalo. Allah tabaraka wa taala tuáñrar sualore wafes no goríbo, añárar halotore Allah bodoli dibo. Hodún manúic ókkol ocántir sual gore, háiti loti ocánti, bou beti loi ocánti, fuzziyan loi ocánti, gór bari loi ocánti, ham horos loi ocánti, ín beggún Allah tabaraka wa taala cánti dibo. Allah beggúnore cánti dibo. Añára zodi tawakkul gorí dóile, Allar uore etemad gorí dóile, istigfar hámica gorí dóile, Allaye añára onora beggúnore toufik douk, ya ikhwani, Allar ikká ruju óibolla, touba tilla goríbolla, guná hata maf saibolla Allattún, raitor ahéri hissár maze añára Allattú magibolla, Allaye añárare toufik dibolla. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.